Deirtar nóin gur ras chunta na Gaillimhe hánig mhuintir cealla dúis, bhíidir láidir an son na Gaillimhe ímáine, agus tréis achrama gur scapadar fud na tíre agus gur hála gur críochnig bertratharacha hí a géirí chuig duine chu saoire agus duine chu siar, agus siad an drom a chuig sir an drom as ar híalrig ar mhuintir Baile Bhúirne agus hartóring a géirí ag ná fleisce. Tá gúil le mhuintir na Gaillimhe mar sin más síos a chuisiad. Déardaoin, séideag nach a héan. Se. Ar nó bhí beanna leanna a bhád roimhin na Gaelara, Gobnait túil an cháileara sa tíobh sin pátrún atá gaí. Sí agus sí pátrún na mechaí, hánig sí chuing sa séo céad Déardaoin, hasna sí ina siar agus bhí sí taistil ar fud na múngadí go bhecha sí na bhí an na bána.